Ewe, my country people. Eweleke now. E don happen again. Ugezu, J Ugezu, e don come talk again. E say native doctor no go save una. Native doctor will not save your son. Do the right thing. Eweleke. Do not say I did not tell you. Ewe. My people, my people. The matter wey we dey hear, e heavy. Dem say this matter wey concern Judy Austin travel, Ugezu J Ugezu don come leak out some ogbonge facts wey we all need to also know in the areas of Juju Ekwensu Nwuranwu, the husband snatchy snatchy. Ugezu J Ugezu dey tell Sir Pete Edochie again now say nobody go fit talk am say e no warn dem o. Say because the way wey Yul Edochie come take dey go now, say e don dey near. Say e don first tell Yul Edochie say this path wey e wan go, say e no go fit come out of it. You see say May Edochie dey progress, yes. All those progress wey May dey progress, Ugezu J Ugezu say they are all genuine, and it is coming from the hand of God Almighty. Ugezu J Ugezu, being a very great seer, they say na him dey tell Papa Yul Edochie all these things, say, "Call your son to order. Things is about to go wrong for your son." Sir Pete Edochie sit down dey look. He no know where he go for start with the talk, because Ugezu J Ugezu say matter don begin dey comot for hand. Say like this, wetin Yul Edochie wan see, e say e no go dey easy o. E say Papa Yul Edochie, we need to work hard for him son wey dem dey call Yul. Say if not, na wahala na im wan happen. Say the person wey dey push Yul dey go, say when the matter go happen, that one and the family, they go live their life. After all, they are already used to living their life. They don already know say if man begin broke, the next bidder or the highest bidder can now take over. They say na wetin Ugezu J Ugezu dey tell Papa Yul Edochie. My country people, Eweleke. Before I will continue with this gist, make I welcome una first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs TV. My wonderful and amazing people, I welcome una with better style. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs TV, abeg subscribe, like and share. Turn on notification o, so you go dey notified anytime I take drop ogbonge gist like this. Na you go first grab am. A very big thank you to all my subscribers and my returning subscribers. I appreciate una well well. To my members, may God bless and replenish your pockets. Abeg, if you never join our channel membership, abeg hit on the join button to join our big family. And if you've done that, we appreciate you. My country people, Eweleke now. Like this, like this, kasala don burst for the area side. Abeg, I only get two channels for YouTube. There is a person using a very deceptive method to distract my audience, creating a very, very similar name to this very channel name. Please, my only channels on YouTube are Patience Blogs TV and Patience Blogs Official. All my platforms get blogs after my name, Patience. You go see B Blogs, like the one you dey see here. If you see any other name, it is not mine. Okay? Now, make we continue with the gist. Ugezu J Ugezu. Na him don finally now don dey tell Papa Yul Edochie say, time don dey dey close. Your son don continue with that thing wey he say he wan do. I come tell you say, May Edochie, everything wey that woman dey get, it is all genuine money. Every blessing wey dey come her way, none of them be artificial or the one wey be say somebody give am make she get. No. They say Ugezu J Ugezu dey tell Sir Pete Edochie say, this journey wey your pikin dey go, wey Juju Austin send am make e go, e no go fit come out of it. The progress of May, e dey pain your son so much. Instead of your son to concentrate on how e go fit take dey free from the journey wey Juju Austin carry am go and from the thing wey Juju Austin dey do to am. Your son prefer to go deep into looking for how e go take bring Queen May Edochie go down. They say Sir Pete come keep quiet, come dey listen to Ugezuje Ugezu. That one dey tell Papa Yul Edochie say all these things so wey dey happen to your son, until your son remove hand for anything wey get to do with bad thing, and then go back and do the things wey be say they tell am make e do for Nteje, wey your kinsmen say make e do. I will repeat myself, nothing go work. This time around, wey be say your pikin now don put hand say na May Edochie matter, na him wan put hand put, say he no go free May Edochie again because Judy Austin don use bad belle take belle full am, don tell am so many bad things about that innocent woman. Tell your son say that place where dem go, he no hear wetin dem tell am for there. That place where Judy Austin carry am go, whether he no hear the type of demands wey dem say dem need from am, all those things, does he worth it? Why your son no kukuma just remove hand for this thing? Then they tell your son make go bring somebody come, make your son bring cock, make your son bring so many things wey be say e dey against God. The person wey dem say make your pikin go bring, ask am wetin dem say make e take for the person body bring come o. My people, no be small thing we dey hear for social media. They say Sir Pete Edochie come say, "Jesus, which kind of thing they say you hear say they say make e go bring come?" They say Sir Pete Edochie, as he dey ask that question, na then na Ugezuje Ugezu tell am say he no go fit talk pass this one. Everything wey he don talk since, he hope say Sir Pete hear everything. Say your son, e get some kind commitment wey your son dey committed to, wey be say Juju Austin and the family don already make am dey into it. Your son cannot run. The part now wey be say e dey surprise me be say your son continue to go deep and deep and deep into those things wey your son no suppose to dey do. Speak to your son, make e remove hand for that thing, because your son go to the place wey Juju Austin carry am go. The request wey dey request from am, just because say e wan do something to May, tell am make e remove hand. The reason why they tell your son say after e don confess finish, say May Edochie go tell am say, "I forgive you," or May Edochie go dey there. It is not because say na May, na him go cause am, May make am go do all those things, because then they make people dey understand now. Juju Austin and the family, they tell Yul Edochie say the reason why they say make you go do those things is because na May Edochie go come stand there, na May na be the reason why. So for that not to happen, do all these rituals so that you no go fit go do all those things wey they say make you come do for Nteje. They say na him make am wey e be say he come dey tell them, allegedly dey tell Papa Yul Edochie now say you need to tell your son all those things wey dem dey request from am allegedly, make e no carry hand put o, make your son no do am. Shebi as him hear wetin dem tell am say make e go bring come, e see the way cold take enter him body. The more these people dey dip your son into more wahala, the more your son go dey go down. May Edochie is not the reason why they are requesting him to go and walk past those three doors, three market gates. Make e waka pass am, not be because of May o. It is because of everything wey e don do, and e go need to talk wetin e do with him mouth. Why Judy Austin and the family now dey try to want to close your son mouth? Then they implicate am more and more into more wahala. They carry am dey go from one native doctor to another. Tell your son make e no do wetin dem say make e do, because na there na e for no go for take return back allegedly. My people, no be small thing we dey hear o. According to the gist wey dey speculate right now, dem say Ugezuje Ugezu dey tell Papa Yul. Na so Papa Yul sit down dey look o. He say no know where he wan for start again when it comes to Yul Edochie. Say Yul Edochie no dey listen to am for anything wey he dey tell am. Say the type of deep, the way wey be say Yul Edochie take dey comot, dey follow Juju Austin, dey go anywhere wey Juju Austin say make he carry am go. The thing dey surprise them. My people, na wow. Pikin wey be say papa no fit talk to, pikin wey mama no fit talk to, God forbid. I go leave am for here. Drop your opinions. I am Patience Blogs TV. As we dey see am for social media, na so we dey carry am come give una. Thanks for watching. Una bye bye.